Fiat Linea'larda ya da Fiat grubunda zincirli triggerli araçlarda zincirden ses geliyor diye şikayet ediliyorsa zincir gevşeme yapmıştır veyahut da diğer adıyla zincir sünme yapmıştır. Bu elcikten belli olur. Bu elciğin el bombasının payı bu kadar değil. El bombasının payı maksimum şu kadar durması lazım. Bu da zincirdeki boşluğu görüyorsunuz. Bu arabanın zincir setinin değişmesi lazım abi. Eğer bunu değişirsen bu sünme payından kurtulursun. Zincir sesi de gider. Bunun zararları da var. Sübapları tam zamanında açıp kapamasını yapmaz. Bu sefer arabanın çalışmasını bozar, geç çalışır. Bu şikayetlerin nedeni budur. Eski zinciri söktük ve yeni zincir kullandık. Aradaki farkı bu şekilde pimi çektik mi görürsünüz. Az önce el bombası bayağı bir farkla ileride kalıyordu. Zinciri sündürüyordu. Şu an normal. Orijinal sağlam zincir seti, orijinal kısmı bu kadar olur bunlardan. Mesafesi şu kadar olacak. Bundan sonrası temiz işçilik. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Soru veyahut da sorunlarınız varsa araçlarınız hakkında yorumlarda belirtirseniz size daha iyi yardımcı olabiliriz. Bu ve benzeri gibi araçlarda bilgi almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açarsanız daha faydalı olur sizler için.